Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесшӑн чӑрмав ан пултӑр. Республикӑра Патшалӑх Думин экономика политикипе предпринимательлӗхе тата инновацие аталантарас енӗпе ӗҫлекен комитет ларӑвӗ иртет. Кашни пус пысӑк тупра. Республикӑра ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн марафон уҫӑлчӗ. Паян Василий Чапаевӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ентешӗмӗре халалласа Мускавра йӗлтӗр чупӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Республикинче паянпа ыран Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин экономика политикипе предпринимательлӗхе тата инновацие аталантарассипе ӗҫлекен комитетӑн анлӑ ларӑвӗ иртет. Субъектсенче пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе пулӑшу кӳрес, бизнес-пӗрлешӳсен ертӳҫисемпе тӗл пулас тӗллевпе ларӑва регионсенче ирттерме йышӑннӑ. Чӑваш Ен бизнеса аталантарас енӗпе юлашки вӑхӑтра чылай кӑтартупа малтисен йышӗнче. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулмалла. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫулсерен тухакан Ҫырӑвӗнче каланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре инвестици илӗртӳлӗхӗ ӳснине каларӗ. Кунта пилӗк ют ҫӗршыв предприяти ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пӗлтӗр Раҫҫейшӗн ҫӗнӗ шутланакан пысӑк технологиллӗ темиҫе производство уҫӑлчӗ. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Чӑваш Ен бизнеса тытса пымалли чи меллӗ субъектсен шутӗнче пулнине асӑннӑ. Инвестици климачӗн кӑтартӑвӗпе вӑл тӑххӑрмӗш вырӑнта. Ҫитӗнӳсем татах пур. Коррупципе кӗрешессипе те республикӑра курӑмлӑ утӑмсем тунӑ. Чӑваш Енре инвесторсем валли промышленноҫ предприятийӗсене ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑтлӑ та меллӗ условисем йӗркеленӗ. Михаил Игнатьев юлашки пилӗк ҫулта пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталанма патшалӑх енчен пӗр миллиард ытла пулӑшу кӳнине палӑртрӗ. Ҫитес ҫулсенче хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан 10 производство хута каймаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Ларура республикӑри предпринимательсен ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков бизнес аталаннӑ чухне административлӑ чӑрмавсем пулманни пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Тӗлли-паллисӗр тӗрӗслев ирттермелле мар, бизнесменсен ӗҫ тухӑҫлӑхне чакармалла мар терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикине инвестицисем илӗртмелли, бизнеса пулӑшмалли майсене паян Михаил Игнатьев вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассипе ӗҫлекен Федераци корпорацийӗн тӗп директорӗпе тата правлени председателӗпе Александр Браверманпа сӳтсе яврӗ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫынна, ӗҫченсен ӑс-тӑнне аталантарма хывнӑ мул инновациллӗ пахалӑхлӑ продукци кӑларма укҫа хывнипе танах. Республикӑра ку енӗпе уйрӑмах электротехника кластерӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулин те ку предприятисем производство хӑватне ӳстерме май тупаҫҫӗ. Siemens, Toshiba, Schneider Electric тата ытти пысӑк компанисемпе танлашма пултараҫҫӗ. Пӗчӗк бизнеса патшалӑх корпорацийӗсен заказӗсемпе тивӗҫтерни самай пысӑк пулӑшу кӳрӗччӗ. Александр Браверман ку енӗпе мӗнле ҫитменлӗхсем пуррине тӗпчеме тӗллев лартнине каларӗ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри экономика министрӗн ҫумӗпе Олег Фомичев статс-секретарьпе тӗл пулчӗ. Олег Владиславович Чӑваш Ене тӑтӑшах килсе ҫӳрет, ҫавӑнпа республика ҫитӗнӗвӗсем пирки лайӑх пӗлсе тӑрать. Пӗчӗк бизнеса аталантарас енӗпе тӗрлӗ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Республика ҫӗршыври экономика министерстви уйӑракан укҫапа туллин тата тухӑҫлӑ усӑ курма пултарать. Чӑваш Ен хӑй ҫине илнӗ яваплӑха ялан 100 проценчӗпех пурнӑҫлать. Ҫавӑнпа та эпир сире шанатпӑр, яланах пулӑшма хатӗр, терӗ Олег Фомичев. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче пенсие тата ытти тӳлеве улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансен ыйтусем сахал мар. Вӗсене паян хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Хӗрӳ лини 10 сехетре пуҫланмаллаччӗ пулин те республикӑра пурӑнакансем 9 сехетренех телефонпа шӑнкӑравлама пуҫларӗҫ. Икӗ сехет хушшинче йышӑну пӳлӗмне пухӑннисем 44 шӑнкӑрав йышӑнма ӗлкӗрчӗҫ. Ыйтусене Пенси фончӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн управляющийӗ Роза Кондратьева, Ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министерствин пай пуҫлӑхӗ Елена Зайцева, социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центр директорӗ Ирина Дроздова хуравларӗҫ. Пенсисем тата 2016 ҫулхи тӳлевсем пирки калаҫрӗҫ. Ытларах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле хуласенчен шӑнкӑравларӗҫ. Пенси тытӑмӗнче, коммуналлӑ хуҫалӑхра пулса иртекен улшӑнусем кашнинех пӑшӑрхантараҫҫӗ. Телефонпа шӑнкӑравлакансем кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен мӗншӗн пенси ӳсменни пирки ыйтаҫҫӗ. Ӗҫлеме пӑрахсан та ӑна пысӑклатманни пирки пӗлтереҫҫӗ. Ку ахӑртнех ӗҫлеме пӑрахни пирки пенсин фондне пӗлтерменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫурҫӗрте вӑй хуракансен миҫере тивӗҫлӗ канӑва тухма пултарасси пирки пӗлесшӗн пулчӗҫ. Кунта мӗнле ӗҫре ӗҫлени те, стаж мӗн чухлӗ пулни те пӗлтерӗшлӗ. Хӗрӳ линие хутшӑнакансем кашни ыйтӑва уйрӑммӑн хуравлама шантарчӗҫ. Раҫҫей Пенси фончӗ. Фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющийӗ Роза Кондратьева нарӑс уйӑхӗнчи ӗҫ пенсийӗсене 4% пысӑклатнине каларӗ. Анчах ку ӗҫлемен пенсионерсене ҫеҫ пырса тивет. Федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене те 7% ытларах тӳлеме пуҫланӑ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен социаллӑ пенси 4% хӑпарӗ. Ҫурла уйӑхӗнче вӑй хуракан пенсионерсене стажа кура пенсие тепӗр хут шутласа парӗҫ. Ҫавӑн пекех донорсене паракан пулӑшу амӑш капиталӗпе мӗнле усӑ курмалли пирки те ҫине-ҫинех ыйтусем пулчӗҫ. Паян хӗрӳ линие шӑнкӑравласа ҫитейменнисем Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗпе кирек хӑҫан та ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. 58 59 45 телефонпа куллен шӑнкӑравсем йышӑнаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев, Республика. Паян республикӑра ӗҫе мухтакан гимн проект хута кайрӗ. Ҫак акцие республикӑри мӗнпур шкул хутшӑнма пултарать. Хальлӗхе 13 пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекен ачасем музей тата курав ӗҫне ӑша хывма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем ӗҫ профессийӗсемпе ҫыхӑннӑ экспозицисем хатӗрлӗҫ. Ӗҫе мухтакан гимн проекта Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова пулӑшнипе ҫамрӑк ӑрӑва ӗҫ профессийӗн пӗлтерӗшне анлӑрах ӑнлантарса парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ – ӗҫ профессийӗсен куравӗ. Кунта иртнӗ ӗмӗрте уй-хирте, заводра, стройкӑра е пир-авӑр цехӗнче ӗҫ мӗнлерех пулса иртнине курма пулать. Экспозицире совет вӑхӑтӗнчи художниксен ӳкерчӗкӗсем, агитаци плакачӗсем, Шупашкарти паллӑ предприятисенче ӗҫленӗ социализмла ӗҫ геройӗсен сӑнӳкерчӗкӗсем. Проекта республикӑри тӗрлӗ районти 13 шкул хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ку курав вӗсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Халӗ вӗсен хӑйсен шкулӗсенче куравсем йӗркелемелле. Ҫу уйӑхӗччен районти ӗҫ геройӗсен хисеп хӑмине хатӗрлемелле. Ун тӗп тӗллевӗ ача-пӑчасене ялти ӗҫ профессисем ҫинчен каласа парасси тата ялти ӗҫ ветеранӗсене хисеплесси, вӗсемпе хавхаланасси, ача-пӑчасене хӑйсен тӑван культурине малалла аталантарасси, хӑйсен ялти ӗҫ ветеранӗсем пирки тата лайӑхрах пӗлесси, вӗсем ҫинчен вӗсене тӗпчесси, биографине ҫырасси, документласси. Кун хыҫҫӑн Алена Аршинова республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенчен пӗринче пулса курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти сывлӑх енчен хавшак ачасем вӗренекен шкулта ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонне уҫрӗ вӑл. Пӗлтӗр акцире 7 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ, виҫӗм ҫул 9 миллион ытла. Михаил Игнатьев ҫак кӑтартусене кӑҫал та чакармалла мар терӗ. Алена Аршинова Чӑваш Республики ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсенче хастар хутшӑнса ыттисене лайӑх тӗслӗх кӑтартнине палӑртрӗ. Акцире пухнӑ тупраран ҫак шкулта тӑтӑшах пулӑшу илсе тӑрать. Кунта спорт лапамӗсене ҫӗнетме пуҫланӑ, ачасене кружоксенче ӗҫлемелли ҫӗвӗ хатӗрӗсем парнеленӗ. Хальхинче шалти юсав ӗҫӗсем тума 50 000 тенкӗлӗх сертификат пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Игорь Зверев. Республикӑра шкул ярмӑркки тӑвасшӑн ачасем валли мӗнпур тавара пӗр вырӑнта туянма май парӗ вӑл. Республикӑра ҫӗвӗ фабрикисем сахал мар. Вӗсем пурте тенӗ пекех шкул форми ҫӗлеҫҫӗ. Кунта туса кӑларакан таварсем пахалӑхӗпе те, илемӗпе те ытти регионсенчен пӗрре те кая мар. Леонид Черкесов халӑха хамӑр патра кӑларакан тавара ытларах сӗнме тӑрӑшмалла терӗ. Ҫавӑнпа та шкул формине сӗнекен ярмӑркка кирлӗ. Хальлӗхе тӗслӗхрен шкул ярмӑрккисем ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗннине хута ярсан вӑл ҫулталӑкӗпех тупӑш илме май парӗ, хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ пӗр предприяти ертӳҫи. Харпӑр хӑй шкул логотипӗллӗ форма кӑларма май пуррине те асӑнчӗҫ. Пухӑннисем ярмӑркка суту-илӳ вырӑнӗ кӑна мар, кирлӗ информаци илмелли лаптӑк та пулмаллине палӑртрӗҫ. Тавар туянма вара республикӑра пурӑнакансемпе танах ытти регионсенче пурӑнакансем те килме пултарӗҫ. Хальлӗхе ярмӑрккӑна хӑҫан тӑвасси те, суту-илӳ вырӑнӗ те паллӑ мар-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев. Ҫур ҫул каялла Шупашкарта пӗр хваттерте йӗрке хуралҫисем наркопритон пулнине ҫирӗплетнӗ. Хӗрарӑмпа арҫын наркӑмӑш хатӗрлесе вӑрттӑн бизнес тытса тӑнӑ. Айӑпа кӗнӗ ҫынсен тӗлӗшпе Шупашкарти Ленин район сучӗ приговор вуларӗ. Кодеинлӑ эмелсене арҫын наркӑмӑша туянакансен шучӗпе илнӗ. Наркополицейскисем хваттере ухтарнӑ чухне наркотик хатӗрленӗ шприцсемпе савӑт-сапа тупнӑ. Вӗсем раковина айӗнче хутаҫра выртнӑ. Арҫынна тӑватӑ ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне ун наркоманирен сипленмелле. Хӗрарӑм хӑйӗн айӑпне йышӑннӑ. Ҫул ҫитмен икӗ ача пулнине шута илсе икӗ ҫуллӑха условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарнӑ ӑна. Шупашкар районӗнче пурӑнакан пӗр хӗрарӑм ултавҫӑсен серепине лекнӗ. Вӑл палламан ҫынсене банк карттин реквизичӗсене пӗлтерсе укҫасӑр тӑрса юлнӑ. Кукеҫ поселокӗнче пурӑнакан 37 ҫулхи хӗрарӑм Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкар районӗнчи уйрӑмне пулӑшу ыйтса пынӑ. Пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче вӑл интернет урлӑ пӗр банк сайтне кӗнӗ иккен. Пысӑк укҫа выляса илнӗ тесе ҫыру илнӗ. Укҫа-тенкӗ илес тесен унта банк карттин реквизичӗсене тата пин-кодне ыйтнӑ. Хӗрарӑм мӗн хушнине йӑлтах пурнӑҫланӑ. Банк карттинчен 8000 укҫа ҫухалсан вӑл ултавҫӑсен аллине лекнине ӑнланнӑ. Вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пурне те асӑрхануллӑ пулма ыйтатпӑр. Банк карттин номерне тата пин-кодне никама та пӗлтерме юрамасть. Паян Василий Чапаев ҫуралнӑ кунӗ. Мускавра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем ҫак кун тӗлне Сокольники кану паркӗнче йӗлтӗр чупӑвӗ ирттернӗ. Пирӗн ентешӗмӗре халалланӑ ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Регионсем хушшинчи ӑмӑртӑва тӗрлӗ ӳсӗмри 180 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чи кӗҫӗн йӗлтӗрҫӗ 5 ҫулта, чи асли 74-ра. Малтанах старта чи кӗҫӗннисем тухнӑ. 2 километр чупса мала тухма тӑрӑшнӑ вӗсем. Хӗрарӑмсем те ҫак дистанциех парӑнтарнӑ. Пурне те Мускав облаҫӗнчи 15 ҫулхи Надежда Турбина тӗлӗнтернӗ. Вӑл хӑй ӳсӗмрисене ҫеҫ мар, чылай аслӑраххисенчен те ирттерсе мала тухма пултарнӑ. 4 километрлӑ дистанцире вӑй виҫсе арҫынсем хушшинче Канаш районӗнчи Александр Васильев пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Саратов облаҫӗнчи спортсмен финиша кӑшт каярах ҫитсе кӗмӗл медаль тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чыслама Василий Чапаевӑн мӑнукӗ Аркадий Чапаев килнӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.